Haimena ze kelum, namai hechitkeu zie 5 tingkum 2023, dam mai hegî kedeirei nsa zieme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Assam ge Assam Police kerai gene kechak rangkâng kie ze demand tew ze duaitewbe lam ge paulia gai beibe ziegene Criminal Investigation Department, CIDme ne Assam Police mina hangna ze nîm kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Criminal Investigation Department, CIDme ne Assam Police mina hangna ze nîm kakedaibe ruage ze mina hangkat za tingtie ge Bajali Police Station gu Superintendent of Police, SP pungbe peu lei ze kacheu de lei. Zai chuna Assam Policeme ne kechak rangkâng kie ze demand tew ze duaitewbe lam gene Criminal Investigation Department, CIDme ne Assam ge Assam Policeme je nîm chang dibe mina hangsekui chang de lei ze kacheu de lei. Zai Assam ge Assam Policeme ramme ne publicme dage kechak rangkâng kie ze demand tew ze duaitewbe lam gene CIDme ne tettibe ntak mai riâ kechangbe ge Assam Policeme je nîmbe mina hangsena runne bam rei de lei ze kacheu de lei. Kagene nzenai hema mai ge CIDme ne Assam Police mina hangna je nîm kakedaibe gene chuna Assam ge Assam Policeme ne ziemmename ramme dage kechak rangkâng kie ze demand tew ze duaitewbe lam gene CIDme ne nîm nibe ze mina hangsekuime chang de lei ze sa lei. Zaine North East State Assam ge nzenai hema mai ge tingrui ze hedui naibe gene ziemmename lungkahereube kuâ ze seu dai me lei ze kacheu lei. Kagene Assam State Disaster Management Authority, ASDMAme ne sa ze, Assam ge tingruibe gene hedui nai ze hedui chipkeu makbe ziegene chuna riâ chang ze district teset ge mina 79,600me tingrui ze hedui naibe lam gene lunghereu ze la rei lei ze kacheu de lei. Zai tettibe ntak mai riâ kechangbe ge Assam ge tingrui ze hedui naibe gene ziemmename lungkahereube mina 1,22,000 bam rei de lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruage ze Darrang District gene ziemmename tingrui ze hedui naibe gene lungkahereube kie lang lei ze kacheu de lei. Darrang District ge tettibe ntak mai riâ kechangbe ge mina 47,663me tingrui ze hedui naibe gene lungkahereu rei de lei ze kacheu de lei. Zaine ASDMAme ne sa ze Assam ge nzenai riâ kechangbe ge tingruibe lam gene ziemmename chaibe kuâ ze du seu dai me lei ze kacheu de lei. Kagene Assam ge henai kum tingkum kum 2023 ge tingruibe lam gene ziemmename chai changbe mina 18,000me chai chang de lei ze sa lei. Zaine Assam ge henai kum tingkum kum 2023 ge tingruibe gene helu zaine hedui hening ramme pelane tew nsia nibe hectare square meter 8,807.50 tew nsia ni de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge Dimapur District gu Vector Borne Officer ne under Chief Medical Officer, CMO kanggene Nagaland District kecham chambe ramme ge ziemmena ki kemui tat chang ze tinghebe pui ne ngkibe ze kanrabe dengue herarit lam ge man ting ra hangge ranglia gai ra zaine penui dage tinghebe pui ne ngkibe ze kanrabe dengue herarit lame game kacheube pie ra hangge tat ra hang nzenai hechitkeu hezie 4 hema mai ge kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zai Doctor Molung Jamir ne sa ze teamme bau ne door to door ziemmena ki kemui kemui ngkia tat rabe district ramme ze Diphupar, Medziphema, Chümoukedima lei ze kacheu de lei. Zai aipau program ze pekeu ting pekeu ting tei ra hangge peting ze tei nti ra hangge nnum gai de lei ze kacheu de lei. Acheu leuse du teamme bau ne aipau area ramme ze cover tewbui tâne tew gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge G20 Summit meeting hero kedibe bam rabe lam gene Indiaram gu hereine limbung sipai Indian Air Forceme ne nzenai hechitkeu hezie 4 hema mai ge Indiaramme je heram keraibe China benai Pakistan gu border ge penui gu hereine limbung tei lu ze kerei li ze training exercise tewchu de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu hereine limbung sipai Indian Air Forceme ne penui gu hereine limbung tei lu ze kerei li ze training exercise tew rabe ze nzenai hechitkeu hezie 4 hema mai gene chu ze wang dai rabe hechitkeu hezie 14 riâ kechangbe tew gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu hereine limbung sipai Indian Air Forceme ne Indiaram je heram keraibe China benai Pakistan gu border ge penui gu hereine limbung tei lu ze kerei li ze training exercise tew rabe runne mak ze Ladakh ge du, Himachal Pradesh ge du, Jammu and Kashmir ge du zai Punjab ge du tew gu lei ze kacheu de lei. Zai Indian Air Forceme ne hereine limbung kerei heli ze drill tewbe ge penui gu hereine limbung Rafale Mirage 2000 benai Su-30 MKI tei gu, zai pe peining ge kanruibepeu Chinook benai Apache du tei gu lei ze kacheu de lei. Zai Indian Air Forceme ne hereine limbung kerei heli ze drills tewbe ge Garud Special Forceme bau lei ze drills tew herua gu lei ze sa lei. Zai Indiaram ge G20 Summit meeting herua kedibe hechitkeu zi 9 gene 10 riâ bam ra belam gene mâ kakeleube kedibe pat ra hangge hing ze Indian Air Forceme ramme mâ nting sang ze lamui lei ze du kacheu de lei. Zai Indiaram New Delhi ge G20 Summit meeting herua kedibe bam rabe ge China kedei gu President Xi Jinping wang ra hangge changlak tibe ziegene leaders mina hangkat Chinese Premier Li Qiang ze lang gai gu lei ze kacheu de lei. Zai ma nsapaume ne sa ze China ge Chinese Premier leadersme ruage Li Qiang zene pe dage rezie nggalangbe peu lei ze kacheu de lei. Zai tat tibe tingkum kum 2013 gene chuna riâ kechangbe ge G20 Summit meeting herua kedibe bambe ge China kedei gu President Xi Jinping wang makbe ze henai kum gene railangbe rei lei ze kacheu de lei. Zai China kedei gu President Xi Jinping ne G20 Summit meeting Indiaram New Delhi ge bam rabe ge Chinese Premier Li Qiang ze lang gaibe za mâ kedame bau â penui ranchime bau beibe ne lei ze kacheu de lei. Zai Ukrainian kedei ge Russianme nai Ukrainianme hereitewbe ge, Ukrainianme ne Russian sipaime ramme je tew hezam kie kesang di zaine tewchan kie kesang dibe ziegene, Russian sipaime Ukrainian kedei ge hereitew ra hangge sipai cham sang dibe ziegene foreignerme je sipai hangge kechak rangkâng penui hî pei ngkie ze peize lu lu ze Ukrainian kedei ge hereitew ra hangge lang gai ra hangge tew la lei ze Britain Ministry of Defence ne sa lei. Zai Ukrainian kedei gu President Volodymyr Zelensky ne tat tibe ntak mai ge du sa ze chuna Ukrainian kedei gu Defence Minister pung ze bambepeu Oleksiy Reznikov kacheubepeu ze helei to lu ze namai hechai kakge Rustem Umerov kacheubepeu Crimean Tatar lawmakers ze pa kelei ge kai dai gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Jammu and Kashmir ge du chuna ting ge tinghebe pui ne ngki bei ze kanrabe dengue herarit ntua ze tat tibe tingmuî muî kat gene mina 300 ze 50me ze tinghebe pui ne ngki bei ze kanrabe herarit nîmpat de lei ze kacheu de lei. Zai Government Medical College and Hospital gu doctor ne sa ze ai tinghebe pui ne ngki bei ze kanrabe dengue herarit ze mâ du hing ra ge ngga lei ze kacheu de lei, peting beibe ziegene aipau herarit ze kie ga kesang lei ze kacheu lei. Zai Jammu and Kashmir ge chuna tinghebe pui ne ngki bei ze kanrabe herarit mina 486me nra la lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruge Jammu District gene mina 357me lei ze sa lei. Aigene namai hechitkeu hezie 5 tingkum 2023, dam mai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.